Ni March talni 31 salmari Kraksalo 10 nong Kulai Champawar ADC constituency ni Tipra Mothani candidate Rajeshwar Debbarma door to door campaign o ongkhorkha. Door to door campaign khlaimungo ongkhorwi kami kami beraikha, lukurokni nok nok thangwi vote sanaimani kwbang kwbang vote bai kwplai khlainani kok abaikha. Door to door campaign khlaimungni bisingtwi kwbangma lukurokni khani kok, birmanni kok, jwngjalni kokroknobo khwnawikha 10 nong Kulai Champawar Tipra Mothani candidate Rajeshwar Debbarma. Lukurokni birmanni kok khwnamani yagulo 10 nong Kulai Champawar ADC constituency Tipra Mothani candidate Rajeshwar Debbarma kok rikha. Taklaini ADC chongbario kwbang vote manwi kwplai wngkha hinkhe je je manthai sokthai tongmani abo rinani chaitoknai hinwi. Door to door campaign khlaimungo logi rwkha 10 nong Kulai Champawar ADC constituency Tipra Mothani candidate Rajeshwar Debbarmani logio tongkha election agent Premlal Molsom, block secretary Raju Riang khobwi Surojit Mok tei juda juda adongrok. Omo 10 Kulai Champawar ni Balaram ADC village, Kumardon Para, sobse extreme, omo far flung area, oro develop ni kunu picture kwrwi. Last 25 years CPM rule khlaikha, aboni swkang Congress TUJS rule khlaikha, tarpore dao current BJP ni netritwe Tripura government tongo, Kumardon Para belai kheno deprive. Oro chwng tini electioneering purpose o, oro chini block president, chini election agent, borom gwnang Premlal Molsom, Raju Chandra Riang, Pradip Riang, tai Joseph Halam, tai oro phai sobaikha chini tei khoroksa Dobol Krishna, chini Upadi Riang, borok soho khe chwng oro tini oro election canvassing phaikha. Oroni borok sotosfurto bhabe no Bubagrani logi tongo, chini Tipra Mothano kha kuphur khe borok hamjagwi tongo, borok bwskango chini chongmario 1500 no vote rwinai, Bubagrano teibo phan kwrak khaina bagwi nai borok aguk phaibainai, borok tini jotono swmai tangjak, Tiprasani thinango Bubagrano ses kok sao, Bubagra bai tongbainai, chini ha Bubagra bai, abo hai khe chwng oro nukphaikha chini takhuk tai bukhuk chwngno, ar chwng oro phai nukphaikha, bwskango chwng elected wngkha hwnkhe, bishes khlai angbo elected wngkha o parano special attention rwnai, special care nanai, ang commitment rwkha, o amchaio development khainani bagwi nai puila yapri sejaknai. Sir, Tipra Mothano BJP rok rang bai paina bagwi chaitogwi tongkha, abo bwswk jora kubui sir? Tipra Mothano rang bai to paimanya, voter rokno chaitok mano, kintu voter rok kaham mani sio je o election phai hwnkhe chwng bazar hujar ni chwng berma, moso, som, alu haya, sapan buya, ri buya. Tiprasano election phainai rang bai painani boroni khomota kwrwi, Tiprasano belai kheno thansa tabuk, rang rwkhe hoito rang nanai, o rang bai chini borok BJP no vote riya taklai, BJP kaisa jumla party, chini Tiprasa hamkraini bagwi Tiprasa accord khlaijak Bubagra bai, orthat Tiprasa bai, tini ya khna, tini ya khna khlainai 2 bosor lari rwkha, a party ni proti Tiprasa ni kunu bisas kwrwi, kunu asta kwrwi, puitu chaliya Tiprasa rok bono, swkango jeta chwng vote mamani se phano, boni bagwi chwng taklai Tipra Motha, teibo kwbang vote bai chwng pass khlaibainai, 28 ta ni bisingo 28 ta no chini candidate taklai pass wngnai, norok 17 tarikho nuknai chini election result out wngmani yagulo. Mothani wngwi leader kotor kotor rok BJP joining rwui tongo, abono twi tamo swnam kha? Mothani bisingo kotor emon kunu prominent leader dakbo join khlaiyako, khainabo kokya, kaisa kusu bektigoto bhabe abo thango, aboni yagulo chini aro kwbang kuk borok phaikugo. Aboni bagwi sai tongo je leaders jara public bai jara corrupted bororok ba bibinno allegation tongo, oro samung kahamo samung tangwi manya, dophani kwthar samungo tangwi manya, jara kwthar samung khlaiyarok, hamya samung khainai hoitoba Bubagra bai tongwi maya wngwi nai, borok kwsarwi manwi kwsarma hai kwsaro, kaisa kusu abo kwsarwi mano, kintu oro chwng sai mano kwthar borok se chini o Tipra Motha o abo tikio, jara kwthar ya hwnkhe Tipra Motha o tikinani kothin. Ani bagwi chwng sai mano kubui kwthar, tini oro mondiro chwng samung, oro prai oro mondiro joto party ni bagwi oro permission rwjago kamini borok bai, ani bagwi chwng o mondiro chwng tini meeting khlaio, kubun party bo khlaio oro. O kwthar nogo chwng achugwi kok sao, bachai kok sao, kwthar kok sawini chwng fight khlainai, kubuio tongwini chwng lorai khlainai, hamya chaya khainai borok Tipra Motha o bisi tikiya. Ani bagwi jara kaham kuk borok, kaham uansuknai rok se Tipra Motha o tongo. Ani bagwi sara duniya jonota rok, chini public rok, chini o hayungo chini o haste o, boni bagwino Bubagrani logi o tongo. Jara Bubagrano yakarwi thangnai, abo Tiprasani hamyani bagwi se samung khainani bagwi kubun dol bai gwdalo. Hambai.